Iyi ni radiyo ijwi y'Amerika. Ijwi ry'Amerika rigiye kwashikiriza ibiganiro vyaryo mu Kirundi mu Kinyarwanda mu Burundi mutwumvira ku mirongo migufi ya shortwave ku metero 19 na ku metero 22 mu Rwanda mutwumvira kuri FM 104.3 mushobora no kudukurikira kuri Facebook na YouTube kuri radio yacu no ku kibanza cacu c'amakuru West Atoka Burungu radio yacu vewa@kaburungu.com. Mwiriwe neza nshuti mwese namwe bakunzi radio ijwi ry'Amerika muri kumwe na Frederic Nkundikije ikaze mwese mu kiganiro muri sanga. Murisanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi rya Amerika. Je ndi mu ntara ya Muyinga aho bita muri commune Giteranye aho bitatura. Ngewe ndi hano Kampala Uganda. Gende mu gisagara cya Bujumbura. Ni ikiganiro kimara isaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Ntuye muri leta ya Colorado leta zunze ubumwe za Amerika. Mbanje kuramutsa abo batumire mwadutumiriye. Nawe turagutumiye. Kurikira ijwi rya Amerika aho uri hose haba kuri radio kuri telefone no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye ntuziheze urararitswe buri munsi saa 10. Ikiganiro muri sanga twigoro twategetse mu karere ka Afrika y'umuseruko two kurangiza ikibazo cy'umutekano muke mu buseruko bwa Kongo turabandanya muri iki gihe ibihugu bitari bike byo muri uyu muryango birimo Burundi, Kenya, Uganda, Sudani y'Epfo bimaze kurungika inteko ku izina ry'umuryango mu gihugu ca Republika ya Demokarasi ya Kongo mu ntumbero yo kugarukana umutekano no gutuza imirwi itandukanye icumbitse muri ico gihugu mu mpera z'umwaka hamwe no mu ntango zabo. Ibihugu birimo Ufaransa na Leta Zunze Amerika vyariyamirije ibirego eka vyashikirije ibirego bivuga ko u Rwanda rufasha umurwi M23 ku rugamba ariko igihugu cy'u Rwanda carahakanye ivyo birego. Vyongeye raporo y'ishiramwe mpuzamakungu mu ntango z'umwaka iragiza u Rwanda ko rufasha umurwi M23 urwanya ubutegetsi bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo, ikongera ikiyamiriza ukuntu hari abasirikare bamwe b'igihugu ca Kongo bakorana n'imirwi irwanya ubutegetsi irimwo umurwi FDLR. Iyo raporo rero iriyamiza kandi ibitero bikorwa ku nteko z'ishirahamwe mpuzamakungu hamwe no ku yandi mabi bikiyamiriza kandi ayandi mabi akorerwa abasivile. Naho haheze rero igihe kitari gito inteko z'ishirahamwe z'ibihugu bikimwishiramwe mu buseruko bwa Afrika zishitse mu gihugu ca Kongo kandi naho umurwi wa EAC watanze ikiringo ntarengwa kugira ngo imirwi itwaje ibigwanisho irimo M23 ibe yashize ibigwanisho hasi. Ivyo bintu ntibiraba kuko hari amakuru avuga ko umurwi M23 ubandanya gutana mu mitwe n'ingabo z'igihugu ca Kongo no gufata utundi duce tw'igihugu. Ejo ku munsi wa kane naho abanyamurenge barandikiye umukuru w'umuryango wa EAC bamushikiriza amakenga bafise ku nyifato bavuga ko bamwe mu basirikare b'umuryango wa EAC bari mu basirikare b'u Burundi bakorana n'umurwi wabagwanya ubutegetsi ukora ibitero ku banyekongo bo mu bwoko bwa Nyamurenge. Mu kiganiro muri sanga cy'umunsi turaba turi kumwe n'abanyekongo baba mu buseruko bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo bakurikiranira hafi ikibazo cy'umutekano muke muri Kongo. Turaba turi kumwe na Ruvuzangoma 5D twamurose mu kanya ariko haracari ikibazo umuyobozi wa Gakondo. Turaba turi kumwe kandi na Muhizi Muheto umunyekongo w'Imasisi kurikiranira hafi ibibazo vya politike muri Kongo no mu buseruko bw'igihugu. Mu kanya rero ndabona telefone zikigoranya ariko turabafise kuri WhatsApp ariko turiko tubarondera kuri telefone isanzwe. Mu kanya nibaza ko ikibazo ca telefone kiza kuva mu nzira. Tubibutse inshuti mwese ko muri ko murabandanya kumviriza radio ijwi ry'Amerika mu kiganiro muri sanga cy'umunsi turavuga ko umutekano muke urubandanya kurangwa mu buseruko bwa Kongo. Ikibazo twagize ca telefone kiriko kirava mu nzira buhoro buhoro kuko turamaze kuronka umwe mu batumire bacu n'uwundi araboneka mu kanya turi kumwe muri iki gihe n'umushirantahe 5D Ruvuzangoma. Mwiriwe neza.
Mwiriwe. murakomeye ngaho? Turashima. Ni vyiza cyane rwose nk'uko nabitangaje mu kanya gaheze. Uyu munsi turavuga cyane cyane ku kibazo cy'umutekano muke mu buseruko bwa Kongo. Urwego rw'ishyirahamwe ry'ibihugu byo muri Afurika mu buseruko ruriko rurakora ibishobotse byose kugira ngo aho mu buseruko bwa Kongo hasubire kuboneka amahoro. Inteko zimaze kurungikwa muri ico gihugu. Hari kandi n'amakuru atangazwa ko naho izo nteko zimaze gushikayo ingwano canke abasirikare ba Kongo babandanye gutana mu mutwe cyane cyane n'umurwi M23. Hariho kandi n'amakuru avuga ko hariho n'indi mirwi iguma ikora ibitero ku basivile. Uyu munsi rero nk'uko twabivuze wewe twavuse nk'umushitsi, turafise n'uwundi mushitsi mu kanya hababoneka. Nashaka ubwa mbere na mbere mu majambo make mutubwire muri iki gihe aho muherereye, mutubwire naho muherereye aho mu buseruko bwa Kongo, mutubwire n'ukuntu ibintu byifashe cyane cyane kuvyerekeye umutekano. Njyewe nitwa Ruvuzangoma Rubishenkade, mpagarariye sosiyete sivile hano mu Minembwe iwacu niho nduye. Z'umutekano uko wari umaze kubivuga, uburasirazuba bwa Kongo bwagize ibibazo by'umutekano muke. Ibihugu byo mu buseruko bwa Afurika EAC byashatse gutanga inkunga yazo kugira ngo bigarure umutekano muri ako gace. Muri urwo rwego mwumva ingabo za Kenya zagiye muri Nord Kivu. Yewe aho mberereye ni muri Sud Kivu, niho nshobora kumenya ibyaho cyane kuko muri Nord Kivu ntabwo atuye, ntabwo ibyaho nabimenya muri detail. Gusa hano nanone muri Sud Kivu ingabo za Kongo zonyine zigerageza zihakorera, ariko haje n'ingabo z'u Burundi. Gusa itandukaniro rihari n'ingabo za Kenya nuko ingabo z'u Burundi ziri hano mu buseruko bwa Kongo muri Kivu y'Amajepfo mu rwego rwumvikane hagati y'ibihugu byombi. Natwe twari tuzi ko ari mu rwego rwa EAC, ariko aho izo ngabo zishikiye hano mu Minembwe zatubwiye ko zo ziri mu rwego rwo icyo bise task force, no kuvuga imbaraga zihuje ingabo za Kongo FARDC n'ingabo z'u Burundi, gusa mu rwego rwa cooperation bilateral, no kuvuga ubwumvikane bw'ibihugu byombi, gusa mu rwego rwo guhiga imitwe yose yitwaje intwaro mu burasirazuba bwa Kongo. Ico gikorwa cyo gutuza imirwi itwaje ibigwanisho izo nteko zirimo cifashe gute muri iki gihe ku bwanyu? Nta gihambaye zari zakora ngo tubone ko zabashije guhasha iyo mitwe yitwaje intwaro. Zamaze kwambuka, hari ahantu bita muri teritwari ya Uvira zageze, zasanzeyo abantu b'abarundi b'abarebere, imitwe yitwaje intwaro y'u Burundi za Red Tabara na FNL. Kumva ko barwanye, twarumvise ko babashije kubirwanaho bari bashinze ibirindiro mu gace ka za Masango, aho bita za Masango. Twarabyumvise ayo makuru, ariko muri kano gace ka Fizi aho bita mu Minembwe ntabwo bari batangira guhiga iyo migwi y'abarebere y'abarundi. Nico twari twiteze ko bakora, kandi nico twifuza ko bakora, kugira ngo iyo migwi y'abarundi yitwaje intwaro ariyo baheraho, hanyuma bazabone gukora izindi gahunda zose mu rwego rwa EAC, bakomeze bihire mu rwego rwa EAC, noneho barwanye ya mitwe yose yitwaje intwaro. Mukanya turagusaba mukanya Mushiyantahe Senkade Ruvuzangoma, turagusaba utubwire ikintu mwebwe mubona cokorwa n'izo nteko canke kandi igihugu ca Kongo kugira ngo abanyekongo bose barimo amoko atandukanye bashobore kubana mu mahoro. Ariko imbere yaho ndabona n'ubundi mushitsi Mushiyantahe Muhizi Muheto yashitse. Muraho Mushiyantahe Muhizi Muheto? Muraho neza nkunikije. Turaho turakomeye. Telefone yari yagoranye ariko turabonye. Muheto Muhizi rero ni umunyekongo w'Imasisi, kurikirana hafi ibibazo vya politique muri Kongo no museruko w'igihugu. Nashaka amajambo make ngo twabigize na n'umushana Senkade, mutubwire ukuntu mubona umutekano wifashe kuri uyu munsi. Umutekano wifashe gute aho muherereye? Umutekano ntabwo twavuga ko umeze neza, ariko ni bisanzwe. Tumaze iminsi mu ntambara, kandi ingaruka z'intambara zo abantu bagomba kuzumva. Ntabwo intambara ari nziza, ibigomba kutugeraho byose tugomba kumenya yuko bituruka ku ntambara.
umuntu wese uzi ukuze azi neza yuko intambara ari mbi. Niyo mpamvu muri aka kanya nifuza yuko abavandimwe bacu abanyekongo bose muri rusange twaharanira mu mitima yacu buri muntu ku giti cye akumva yuko agomba kuva mu bijyanye n'intambara no kuzishyigikira. Rero turi mu bibazo kubera ko intambara. Hari agahengwe kuba kamaze kuboneka kuvaho inteko zimwe zimwe zishiramwe igihugu byo mu seruko bwa Afrika zitanguri gushika muri ico gice cy'igihugu. Hari agahengwe murabona ko hariho akarusho. Ubundi iyo zitaza iyo bari abasirikare b'abanyakenya baje mu rwego rwa EAC bataza Goma ntabwo tuba dutuye, tuba twarahunze nangwa se turi mu maboko ya M23. Ariko imbaraga bongeye kuzamura bazerekeza muri Masisi, bafata ibice bindi bya Rucuru byerekera muri Masisi baciye muri Bwito. Niho hari hamaze iminsi intambara kuva mu bihe bya Noheli no ku munsi w'ubunani, ariko nyuma yaho ntabwo twongeye kumva ibijyanye n'intambara cyane. Ariko muri iyo hagati y'ubunani na Noheli habaye intambara ikomeye mu bice bya za Bwiza no ku ishyamba rikikije iri ry'ibirunga rya Parc de Virunga, ariko berekeza muri Masisi. Aho ngaho niho habaye intambara igihe kinini tena ikomeye. Naho ubundi ubusanzwe turi mu buzima busanzwe nyine bw'intambara. Ego mu kanya turaza kubaza namwe wenyene ibintu mubona ko byokorwa kugira ngo abanyekongo aho bari hose cyane cyane mu buseruko bwa Kongo batekanirwe, ntihagire baguma bati imirwi gwanye ubutegetsi batwetera canke abasirikare babatera. Aho turahagaruka, ariko nagomba mbanze mpe ijambo umunywanyi dufise muri iki gihe. Nyandwi, muriwe neza? Nyandwi muratwumva? Nyandwi muratwumva? Nibaza ko telefone yiwe itari kwirakora neza. Nyandwi muratwumva? Reka duhe ijambo Andre muratwumva? Ego egera telefone uvuge neza Andre. Muri hehe ga Andre? Uri ku murongo? Uri hehe? Reka dusubire kuguhamagara ko telefone yawe iri kwivuga nabi. Reka twaruke kuri mwebwe mushigantahe Ruvuzangoma 5D. Haraheze nk'uko twabivuze igihe kitari gito abo basirikare b'inteko za Afrika mu seruko bashitse mu buseruko bwa Kongo, ariko amahoro nk'uko tuvyumva ntariko araboneka. Abasirikare ba Kongo bacatana mu mitwe na M23. ku bwanyu hokorwa iki kugira ngo iyo ntambara itureke? Buriya muri Kongo, hariya mu burasirazuba bwa Kongo hari ibibazo by'umutekano muke by'amoko atandukanye, by'uburyo butandukanye. Nicyo nshatse kuvuga. Ibibazo bishobora kuba biri mu Minembwe ntabwo ari byo bibazo biri muri Plaine ya Rusizi, ntabwo ari byo bibazo biri muri Nord Kivu. Ni ibibazo bitandukanye. Ushaka rero umuti mu rwego rwa rusange, solution commune isa naho ari imwe, cyaba ari ikibazo. Ikiza nuko buri karere selon n'ibibazo byako byashakirwa umuti ujanye n'ibibazo bihari. Urugero hano iwacu mu Minembwe dufite ikibazo cy'umutekano w'abanyamurenge bahigwa n'andi moko yose, andi moko yose atuye muri kano gace. Noneho rero bakarema imitwe, kandi ntabwo ari ibintu bibaye none, bamaze igihe barabikoze, amateka ya hano arabizi. Noneho rero leta ya Kongo ntabwo yabashije rero guhagarika abo bantu ngo bareke kwica abagenzi babo b'abakongomani bo mu bwoko bw'abanyamurenge, aho kubabuza ikoresheje imbaraga cyangwa izindi nzira zose z'ibiganiro, izi nzira zo kuzana izindi nteko z'amahanga ngo zize hano mu Minembwe kubibafashamo, ntabwo twebwe tubibona nk'igisubizo kiranje, kuko n'ubundi baza babwiwe amakuru ko ikibazo cya Minembwe cyananiranye, bakwiriye gukoresha imbaraga runaka kugira ngo bagikemuke. Nta kibazo kiri mu Minembwe cyananiranye, ukundi ni ubushake butari bwagaragara bwo muri leta yo guhaguruka ikavuga ati nimureke aba ni bene wanyu, ni abanyagihugu nk'abandi, mureke mubane neza. Ngira ngo umaze minsi wumva icyo bita amadiscours de haine, ni ukuvuga abantu batanga inkuru z'urwango rushingiye ku moko zivugwa n'abakongomani bahano iwacu muri Kongo, mu burasirazuba bwa Kongo. Ibyo bintu byose rero nibyo bihagurutsa imbaraga mu baturwanya, bashaka kutugirira nabi. Iyi ntambara rero ntabwo yarangizwa n'isasu hatari habaho ubushake
bw'abategetsi bwo kuvuga ngo ibyo bintu babirwanye babihagarike, babuze iyi mitwe yafashe indwara kongera gutera abantu babahora ubwoko bwabo n'uko baremwe. Barashobora kubihagarika. Ntabwo duhamya ko leta ya Kongo yananiwe kubahagarika, oya, ntabwo yananiwe, nta nubwo igisirikare cya Kongo cyabinaniwe, ahubwo habuze ubushake bwo kubikora. Ni muri urwo rwego ndetse na bamwe mu ngabo za Kongo bafatikanya n'imitwe yitwaje intwaro kugirira nabi abo mu bwoko bw'abanyamurenge. Barabishe, babatwaye ibintu byabo, babatwikiye imihana, ariko nanone inyota ntirashira, baracyakomeje kubikora. Ni muri urwo rwego dutinya ko n'izi nteko z'u Burundi zaje bashobora kuzibesha bakazishuka bakazibwira ko umuti mwiza wo kuzana amahoro muri kino gihugu ari uko bakwirara mu bwoko bw'abanyamurenge bakabwirukana bakabutsemba bakabukura hano. Iyo ntabwo aricyo gisubizo umutekano. Mushika ntaye muhizi muheto, ikibazo c'umutekano muke corangira gute mu sereko bwa Kongo, cyane cyane urwanko, inzankano ziri hagati y'abanyagihugu, eka zorangira gute ku bwanyu? Ibibazo byo muri Kongo bishingiye ku jambo rimwe. Abanyekongo bose buri umwe yumva ari we munyekongo kurusha abandi, kandi hakaba ikibazo cyo kuba abaturage batizera guverinoma yabo. No kuba batizera imbaraga za protection ya leta ku baturage, bakishakira protection, bakishakira mbega ubwirinzi. Bakwishakira ubwirinzi bikaba intandaro yo gutezanya ibibazo hagati yabo. Buriya izo za mayimayi iyo ugiye kubabaza bakubwira ko ari autodefense. Autodefense rero mu Kinyarwanda ni ukwirwanaho. Kwirwanaho rero n'abanyamurenge nabo bakaba bafite abo bitwa ngo barirwanaho. Bigasanga buri bose kubera ko batekereza yuko batizeye kurwanwaho na leta, bakishakira ubundi buryo budakwiriye bwo kwirwanaho, bigatuma batizanya ibibazo. Njyewe nkaba ntekereza yuko abanyekongo bagomba kumva yuko bagomba kubana byanga bikunda. Unkunde nangwa unyange tugomba kubana muri kino gihugu, ko nta hantu na hamwe ushobora kuwushira. Kunyanga ubwabyo ni intandaro yo gutuma nawe uhura n'ibibazo, nanjye nkwanze bikaba intandaro yo gutuma twese tubura amahoro. Rero njyewe nkaba ntekereza yuko abaturage ubwabo, kuko natwe tubihomberamo, nubwo na leta nayo itakaza agaciro igihe ihozwa mu ntambara ntiyikemura ibibazo, ikananirwa kubikemura, ariko natwe nitwe duhomba. Kore abayobozi rega baturuka mu baturage, buri umwe afite iwabo agira umuhana avukamo, ariko iwabo naho akagira ibibazo kubera ko atashoboye gutunganya aho akorera. Rero muhizi muheto, muravuze umutima umwe, ntabwo tugomba kwishakira ibisubizo ngo tubangamire abandi, ahubwo tugomba gushakana ibisubizo twese tukunguka. Aho ngaho ntekereza umuturi wonyine. Muravuze ikibazo gihambaye cyane rwose ko abaturage, abanyagihugu eka batizeye ubutegetsi, byoba biva kuki? Ndishingira ko nkurikije izi milise zose, buri bwoko bugira milise zibitirirwa. Nubwo hari ukuntu ujya usanga wenda nk'iwacu usanga milise zivanzemo andi moko, ariko haba hari ba nyirazo. Nka Nyatura turabizi ko ari iz'abahutu, za mayimayi ni iz'amoko yandi atavuga Ikinyarwanda. M23 nubwo ifite chairman witwa Bertrand, ariko ni y'abatutsi bo muri Nord. Ni ukuvuga ngo buri bwoko bugira milise zabo ziteza ibibazo andi moko ya bagenzi babo. Ni ukuvuga ngo iyo ubwoko bumwe bufashe imbunda n'ubundi bufata izindi mbunda, bigatuma guverinoma ibura imbaraga zo gukemura icyo kibazo. Hari aho umugenzi wanjye avuze ngo leta ngo ifatanya na milise kurasa abanyamurenge. Aho ngaho nabonye message iyo bandikiye communauté internationale n'ibihugu bitandukanye, nza kubona harimo umukoloneli w'umunyamurenge, kandi bakaba bamurega nawe mu bantu bafasha izo milise zandi moko kwica abanyamurenge. Aho harimo contradiction. Ni ukuvuga ngo we akora ubutumwa leta yamuhaye. Iyo bamutumye kujya kurasa mayimayi aragenda akazirasa, bamutuma kurasa twirwaneho akayirasa, bamutuma kurasa Gumino akazirasa. Ni inshingano ze nk'umusirikari wa guverinoma. Ni ukuvuga ngo guverinoma twebwe abaturage turayinaniza,
twebwe dufite leta tugomba kubaha tukubaha ibyo tubwira ibibazo byashira ariko igihe cyose twumva yuko tugomba gukorera buri muntu iwabo mu gatsiko k'iwabo k'umuryango wabo izi ntambara tuzapfa igihe kirekire kirenze icyo twibwira turabona ibisubizo mushana Senkade Rubuza Ngoma icyo kibazo cy'umukoloneli w'umunyamurenge kivuga kwiki hano ntabwo ndi ku kibazo cy'abayindividu cyane ariko nagira ngo mvuge rino jambo kugira ngo nsa n'ukosora gatoya ku byo numvanye mugenzi wanjye ntabwo tutizera Kongo nka guverinoma oya ikibazo wenda hari ababikora ariko twebwe turi muri leta ya Kongo nta nubwo tuyirwanya icyo nicyo agomba kumva icya kabiri ntabwo iyi mitwe ya mayimayi avuze ngo buri bwoko ngo bwita autodefense ese ubundi icyo bita autodefense contre quoi contre iki icyo nababwira mwese abankurikira nuko imitwe ya ba mayimayi yabayeho kuva muri 64-65 hano iwacu twebwe turabizi yewe sogokuru yishwe na mayimayi nukuvuga kandi iyo mitwe yose yagiye ibaho yarwanyaga presence yacu nukuvuga kibumvaga ko tugomba kubaho tugomba kubana icyo bita twirwaneho ivutse ejo bundi muri 2018 ejo bundi ntirarenze imyaka itatu irari urumva ibyo bintu binganya imyaka none iyo mitwe yavutse icyo gihe yari autodefense contre quoi oya ce sont des miliciens y'amoko adashaka kubana n'abandi bitandukanye cyane na twirwana ivutse ejo bundi ntabwo yavutse muri 2000 ntabwo yavutse muri 60 combien yavutse ejo bundi ntabwo yari yagira n'imyaka itatu ihari reka ntambuke kuba individu kuri iryo jambo warumbajije leta turayemera ko ariyo igomba kugarura umutekano turayemera ko ariyo igomba kuzana umutekano mu gihugu ariko nibikore nibishire mu ngiro kubera iki nyine abaturage batayizera nagira ngo mbaze uwo muvandimwe ni ukubera iki leta itizerwa njyewe aho mperereye njyewe ubwanjye ndashobora kuguha amazina nkakubwira ngo umusirikare runaka wa leta yishe umuturage ejo bundi umusirikare wa leta yishe umuturage ejo bundi nta ndambara ihari mu muhanda muri centre yishe umuturage inka z'abaturage zaragiye ejo bundi zitwarwa n'umusirikare wa leta none kubizera turabizeye twizeye leta en tant que gouvernement congolais ariko hari ikibazo gihari cyo kudakora inshingano neza bo bashinzwe kurinda ngo babarindire umutekano batitaye ku moko leta nirinda abantu bose ititaye ngo uyavuka muri ubu bwoko uyavuka muri ubu bwoko nigire protection rusange itarobanuye icyo kibazo turamusaba cishwe mu kanya ariko nashaka duha ijambo umunywanyi Daniela muraho muraho neza Frederic turakomeye muri hehe ga Daniela ya mperereye Nyamasheke Ruharambuga mu burengerazuba bw'u Rwanda ni byiza cyane rwose kandi kazina ninde nitwa Nsabimana Daniel akabazo cyangwa icyumviro ku kibazo turiko turavuga cy'umutekano muke mu buseruko bwa Kongo ngiye rwose nta nubwo ari ikibazo ahubwo ngewe nje mfite agahinda rwose nk'umunyarwanda ukunda igihugu nk'umuturarwanda cyangwa se nk'ikiremwa muntu muri rusange Frederic rwose nabonye amashusho mu minsi ishize agaragara abanyekongo bakubitwa bahorwa kuba bavuga ikinyarwanda mbese barimo kubakorera ibintu mbona ko ari dehumanization so mu by'ukuri nkatwe abanyarwanda sinzi niba abanyarwanda dusobanukiwe ibintu nka biriya abanyarwanda twabwiwe uburyo ububi bwa biriya bintu bushobora kugera no ku kindi kintu kitari cyiza so ngewe ni ukuri nk'umuntu nababajwe cyane nta ijwi ryanjye ryagera kure ariko mbaye ndi nk'umuntu bishoboye nakakwiye kuvuganira bari abanyarwanda bariya abakongomani bavuga ikinyarwanda barimo guhohoterwa bakorerwa iyicarubozo bazira uko bavutse bazira ko bavuga ikinyarwanda mu by'ukuri sinibaza impamvu amahanga arimo kurebera abantu barimo gukubitwa barimo kwicwa kuko amashusho bigaragaza so sinzi impamvu abashinzwe ubutabazi sinzi icyo barindiriye yes Frederic sinzi nimba rwose itangazamakuru mubibona sinzi impamvu mudatabariza bari abantu batabarwe sinzi nimba bazabatabariza hasigaye babiri cyangwa bangahe ariko mu by'ukuri biriya bikorwa ku bwanjye ntabwo ijwi ryanjye rwose mvuga ngo nibihagarare ababishinzwe batabare bari abantu bareke kwicwa kuriya gusa ni ukuri birababaje ababishinzwe nimba banyumva rwose batabara ubuzima bwa bari abantu barimo kugwa muri Kongo benshi cyane pe nawe numvisha abantu batabaza bati BBC
voice of America muri hehe mutabarira abantu babona inzira nibura bahunge aho kugira bicwe kuriya. Murakoze cyane. Murakoze Daniela, ico cimviro turakigaruka ko nabatumire banje mu kanya gato, ariko reka tubanze duhe n'ijambo Bonaventure ashikiriza ikibazo canke cimviro. Bonaventure muraho? ndabumva muri he Amerika. Yero si kibazo niherera ntanga. Muri hehe ga Bonaventure? Muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mubanze mutubwiraho muri n'akazina n'akandi kazina. Yewe nari Bonaventure ndi mu manuko bw'u Burundi mu ntara ya Makamba. Ndetse naniga muri komine Mabanda. Nziza cyane, duga ku ijambo intererano. Yebo ni intererano ntanga si kibazo kuko tukwikiranye ibibera muri Kongo. Hello? Duga ku ijambo turakumva. Bandanya. Ibintu bisabwa yuko haba umwitwarariko urenze wo rwego rwo hejuru kuko bajya ba M23 uko biri kose baragwana cyangwa barahabuza ubwigenge bwabo kubera ugufatwa nabi cyangwa ukutafatwa neza na leta ya Kongo. Jewe nk'ingerano nashaka guterera leta ya Kongo nirabe itume ko abantu babihuza n'uwo mugwi wa M23 kuko bajya abantu bapfa ni inzirakarengane, bajya abanyakongomani, bajya bavuga ikinyarwanda bapfa kuko bose basesa amaraso. Bavugane hanyuma barabe ingene bokwinjiza ijya mugwi muri leta kuko leta igihakana yuko hariho abantu baharanira ubwigenge, baharanira dufate akabira kabo, igihakana yuko ivyo bintu bibaho, nta mutekano muri Kongo ushobora kuboneka. Izinye East African Community iriko iragerageza kugira ngo yenterugene muga ivyo byose rero vuga yuko bisa n'ibyoba ikivangusa mu gihe leta y'ubwayo itora aba bantu abafasilitateri bakaja ku mugwi umwe, nimba ari M23 bakavugana, hanyuma nimba ari leta bakavugana, hanyuma bagashikiriza icyo no kwita icegeranyo M23 kisaba leta ikisaba, hanyuma bakagira umugwi bagasubiza hamwe. Iyo niyo ntererano ryanjye je mbona notera ku kibazo ca leta ya Kongo na M23. Urakoze Bonaventure, reka dutangure duhe icimviro ca mbere ca Daniela bashinga twatumiye mushinga Muhizi Muheto, dutangure kuri wewe hokorwa iki kugira ngo ivyo bitero bibandanya gukorwa kuba nyagihugu banyekongo bo mu bundi bwoko eka bigakorwa n'abandi banyekongo ku bwanyu hokorwa iki ikintu mwese uko twabatumiye ngaha murafise amashirahamwe murongoye, ico mubwira abantu murongoye ni nkike kuri ubwo bwicanyi? Murakoze cyane. Reka mbwira abantu yuko iyi si kubera kuba dukoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye, ukagenda ugafotora ibintu, ukafata ibifoto bya kera by'ahandi, warangiza ukabyandikaho ibyo ushaka, inkuru ziragenda ikinyoma kigahabwa intebe. Reka mabwire ingendo umututsi none, reka mabwire abo muriko muvuga ko ivyo birego atari vyo canke amasanamu yerekanwa, muriko muvuga ko amasanamu canke amaraporo n'ibirego bishikirizwa atari vyo? Atari yo rwose na gato. Nka buriya hari igihe bigeze kuvuga ko bahana indege za Boko Haram, none bagatanga bakabisakaza ku ma WhatsApp, ku ma social media, warangiza ukabisanga neza iyo ndege ntabwo ariyo, ni ikindi kintu, ni indege za Boko Haram. Bagafata abantu ba kera bapfuye bakorewe ibintu bya mfura mbi mu gihe cya za RCD cya AFDR, igihe cya kera cya za CNDP, bakabizana uyu munsi, babizana muri iyi ntambara. Abantu badafite amakuru bakibwira ko ari byo. Uwo muntu uri kuvuga rero ngo uyu munsi abatutsi barahohoterwa nangwa bavuga ikinyarwanda, ndagira ngo mubwire yuko ibyabona byose atari kuri, atari ko byose ari ukuri. Ntabwo mpakanye yuko hatariho abantu barengana, barahari barengana, ariko reka namumenyesha yuko ntabwo ari twe turengana kurusha abandi. Muri iyi minsi mu mezi abiri nangwa kumwe n'ibyumweru bikeya, wenda ufite n'amakuru, hari ahantu hitwa Ngururu uri kwerekeza za Warikare ariko ni muri Masisi, hishwe urusisiro hapfa abantu 29 umunsi umwe, nta mututsi wari urimo, nta n'umuhutu wari urimo muri abo. Rero ndakeka ubwo ari bwoko bw'Ikinyarwanda. Rero ubwo ni ukuvuga ngo
aho hantu hitwa ngururu hapfuye abandi bantu batari abavuga ikinyarwanda kandi barapfuye kandi n'abanyekongo nabo bararengana nabo bafite ikibazo. Ubwo rero abanyekongo muri rusange bishingiye kuri hahandi abantu bagenda bihimuranaho babandi bavuga ngo ni autodefense bakagenda bakajya kwica abandi nabo bafite imbunda, ugasanga ubwoko buragenda bwicana hagati ya bumwe ubundi bakicana ahandi. Ntabwo abavuga ikinyarwanda bo bapfa bonyine muri Kongo, dupfa turi benshi kandi tugapfa kuri kwa kundi navuze yuko bazira kuba bamwe bavuga yuko bagomba kwiproteja. Reka umuvandimwe avuze ngo abavuga ikinyarwanda ngo abanyamurenge bapfuye kuva muri za 64. Ibyo ngibyo byarabaye nyine icyo gihe, ariko ndagira ngo bamenyeshe yuko gumino yabayeho kuva icyo gihe cya kera na za murere zabaye muri ibyo bihe bya kera, n'ubundi abantu bagapfa muri ubwo buryo bamwe bavuga ngo bari kwiproteja. Rero n'ubundi ndasubira ku ijambo ryanjye, ntabwo narirenga tutari twubaha ubuyobozi bwacu ngo twumve yuko aribo bagomba kudushakira umutekano, ahubwo tujye dutabaza tuvuge ngo umusirikare runaka nk'uko bivuze yahemutse ibunaka, abantu babijyane mu nkiko turazifite, keretse niba nazo babona yuko ntacyo zimaze. Reka ndabona akanya katujanye mu mvunagura amajambo, reka tuje no gatoya nkundikije kijyanye n'amasezerano iyo uwo muvandimwe wo mu Rwanda avuze. Ntabwo Makenga niyo yari yungirije muri region militaire ya Sud Kivu, n'ubundi bishingiye ku masezerano yakozwe na CNDP ariyo yayandi yo muri ya 23 mars. Baragenda babaintegre binjira mu gisirikare ku masezerano, nyuma yaho ahita arekura inshingano ze ntacyo abaye ari rukanga muri 23. N'abandi bagenda ku matelefone, twebwe dufite amakuru yuko bahamagarwa bakaja mu shamba, bahamagarwa n'abanyapolitike batari n'abanyagihugu b'abanyekongo na Metsi. Abo bahamagara ni bande? Yitwa Rucogoza, yari ministre provincial ushinzwe repatriement gucura impunzi ndabona akanya katujanye turacafise benshi abanywanyi muvunagura amajambo. Reka mwishamba murumva amasezerano leta yazageza byari ngewe nk'abangira umuti n'uyu nuko ubwo guverinoma yacu yakuba igisirikare gikomeye, ababyukije umutwe bakabarasa igisirikare kitarakomera ngo guverinoma yacu ye kurinda kwitabaza ibihugu by'amahanga, turacafite ibibazo. Reka tuje kumushira Ruhuza Ngoma 5D nawe nyine atubwire ikintu kubwiwe cyokorwa kugira ngo ubwo bwicanyi bukorerwa abanyekongo mu bwoko butandukanye cyane cyane abanyamurenge guhagarara gute, icokorwa n'ikihe mugire kandi nico muvuze kuri ayo makuru atangajwe na Muheto bavuga ko kenshi na kenshi hariho amasanamu ataba yerekana ibintu vyabereye mu bindi bihugu. Duga ku ijambo mu kanya gato. Niba wadafite amakuru ya none, nje mfite amakuru ya none, ntabwo ari amasanamu, ntabwo ari ibintu byo guhimba. Dufite abasivile bishwe bazira ubwoko bwabo, twebwe muri cyo kigo dufite noneho n'abasirikare bishwe. Major Kaminzobe no Munyamurenge yishwe n'abaturage ari kumwe n'abasirikare bagenzi be. Ejo bundi hanga umusirikare witwa Furaha Kinshasa w'umunyamurenge yarafashwe arakubitwa mu muhanda. Ntabwo ari amashusho ya kera, ntabwo ari bihimbano. Uwo mugabo rero niba nta makuru afite, ariko ni mashusho ejo bundi nabonye abungeri bo mu ngabicwa. Ni ukuvuga rero nimba muri Kongo hari insécurité généralisée, ntabwo turi kuvuga ikibazo cya Beni turi kiratandukanye n'icyo muri Masisi, kiratandukanye n'icyo mu Minembwe. Ni ibibazo bibiri bitandukanye. Beni tuzi ko hari ikibazo cy'imitwe y'iterabwoba ihamaze igihe kirekire yica abantu itarobanura. Hano iwacu rero ntabwo abica abantu babica batarobanuye, bo barabona n'ubwicanyi buri sélectionné bwica abantu bushingiye ku bwoko. Aha ntuye muri territoire ya Fizi niho mba, ahantu honyine nshobora kugenda n'ibirenge n'ahantu batarenze ibirometero 5 muri territoire yose. Ahandi hose sinshobora kuhagera, n'undi wese usa nanje dushobora kuhagera. Abanyamurenge turi hano mu Minembwe gusa, dushobora kumanuka ngo tugere kuri territoire yacu ya Fizi, dushobora kugera hirya no hino. Ejo bundi hari n'abasirikare bashatse gukora akazi kabo ka leta muri guverinoma witwa Colonel Muheto n'umunyamurenge, bashatse kumutumira urimba baramwanga ngo ngubere umunyamurenge. Yari ibintu rero uwo mugabo ari kuvuga bitandukanye rwose na realite zo kuri terre. Twebwe icyo nico kibazo dufite. Hanyuma rero cyakorwa niki? Cyakorwa nuko leta yafata inshingano zayo. Iyo uri umuyobozi w'igihugu ntiwemerera abanyagihugu gusubiranamo ngo bicane kandi ufite imbaraga zo kubibuza.
haguruka icyo twumvikanyeho n'uwo mugabo nacyo numve cy'ukuri duhuriyeho ni uko leta ifite imbaraga zo kurasa cyangwa se zo kubuza umuntu wese uhohotera uburenganzira bw'undi muntu. ubu twese turi abakongomani kandi n'utari umukongomani. njyewe hano mu Minembwe nababwiye ko sosiyete mfite abaturage b'i Burundi bagera kuri 45 b'abasivile bahasanzwe bamaze igihe bikorera uburenganzira imirimo yabo isanzwe nta n'umuntu bahohotera. ni ukuvuga ni ikiremwa muntu twubahiriza abantu. umuntu ni umuntu nabeho batarebye isura ye, batarebye ururimi rwe, batarebye ngo ava mu Burundi cyangwa ava mu Rwanda. babwiye ko dufite abarundi baje mu kazi kabo bakora imirimo ya minsi yose hano iwacu mu Minembwe, bashatse abakobwa b'abanyamurenge, turaturanye, turabanye amahoro, nta kibazo dufitanye kandi n'abarundi harimo n'andi mukanya nta kibazo gihari. leta nifata inshingano zayo ibanisha abaturage neza, uzanga kumva amabwiriza ariwe bazakurikira, ariwe bazahana. uzitwaza intwaro yitwaje ubwoko bwe bamuhane, bamurase, bamufunge, ibyo turabyemera rwose. Ego mukanya turagaruka ku ciyumviro cyashikirijwe na Bonaventure cyo kuhoba ibiganiro hagati ya M23 na leta ya Kongo, ariko imbere yaho reka tubanze twakira abandi banywanyi radio y'ijwi ya Amerika. Turi kumwe na Hilaire. Muraho Hilaire, muratwumva? ndabumva. Muherereye he? Muri he? kwa Hilaire Kiga mbere hamwe Ngoma akabari n'uwo. Murafite ikibazo, murafite icyumviro. Turi kumwe n'abatumire babiri, umushana Heruza Ngoma 5D na Muhizi Muheto. Duga ku ijambo mu kanya gato ikibazo canke icyumviro. Ku kibazo cya kinama muri Kongo, icyo nabura cyakorwa ni yuko abantu bitwaje intwaro yose bagomba gushyira intwaro hasi, yamara kundishyira hasi ikaba yashaka ubutegetsi biri mu matora, nk'uko habaye imishyikirano yo muri 2006 entre RCD na guverinoma. abaturage bafite inyarwanda twemerewe twarayemerewe kuvuga mu Rwanda, yemerewe kuba depite, yemerewe kuba ministre, yemerewe gutorwa. ibyo gufata intwaro rero kuko ngo twese tuby'Inyarwanda baratwisha, mbona ukuresha kuko abaturage benshi baricwa, bize n'amatike, abahunde baricwa, abanyanga baricwa. Alors ni uko n'igihugu bavuga Inyarwanda bashyira intwaro hasi, centre M23 ba mayimayi bamara gushyira intwaro hasi, tugashaka uharanira ubutegetsi wese akabuharanira anyuze mu nzira y'amatora. aho ngaho ukabona umuti wa Kongo n'inani, umuti w'intambara muri Kongo washira kandi mbona ngiye cyakorwa bwanjye. Murakoze ku ntererano Hilaire. Reka duhe ijambo kandi Fidele. Muraho neza y'ijwi Amerika. Turaho turakomeye. Akandi kazina kawe ninde? Yego murakoze cyane nkuko bagenzi banje bavuye kubivuga nanjye. Muri hehe ga Fidele muri he? Nagomba kubaza umutumire, nagomba atubarize leta y'u Burundi ukuntu ishobora kwemera kugwa mu ikosa iri gushijwemo na leta ya Kongo, imaze iminsi yica abatutsi, imaze iminsi yica abanyamurenge, imaze iminsi yica abavuga ikinyarwanda ururimi rusa n'ikinyarwanda. Leta ya Kongo imaze iminsi ifatanya n'imitwe nka Red Tabara na za Mayimayi n'ibindi byose kugira ngo bice nako abavuga ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se abata n'abatutsi. ubu rero bagira ngo mbaze, ese ko leta y'u Burundi yohereje abamercenaires cyangwa se rapport ngo gufasha FARDC mu Minembwe kurasa imitwe, uko baje babivuga ngo baje kurasa imitwe yose yitwaje intwaro, ariko bashika mu Minembwe bakavugisha ukuri, bakavuga yuko batari kurasa imitwe yose yitwaje intwaro, ahubwo baje kurasa abahungu cyangwa se abasore z'abanyamurenge zirwanaho zafashe intwaro kugira ngo zirinde ibitero za Red Tabara, ibitero by'amayi byari bimaze iminsi murabizi y'ijwi rya Amerika museyo abanyamakuru. ariko aha guhera ku moko yose ngo bamwe batume muri mayi, abandi batume muri FDLR, abandi muri FNL, bagaca baza gusoma mu baturage, bagaca baza gufata bagiye ba autodefense ngo nibo bagomba bahereho ngo babarase babarimbure. nagira ngo mutubarize icyo bashaka kugeraho, hanyuma rero munadutabarize isi yose imenye yuko bwa bwicanyi bwakorewe Abanyagatumba Bujumbura ubu noneho barabuzamuye bagiye kubukorera iwacu mu Minembwe. Murakoze Fidele. Icyo kibazo cyawe ni ikibazo tuzotangura gutohoza neza tukamenya ko ivyo birego vy'uko abasirikare b'Uburundi bariko bakorana
n'abigihugu ca Kongo mu kwica abanyamurenge. Ico ni kibazo leta ntacira kivuga ko tuzogerageza uko dushoboye kose kugira ngo tukironkere inyishu, turabe amakuru yoba yemeza canke ahakana ivyo birego. Hanyuma tugarutse ku ciyumviro ca Ilere, nashaka ubwa mbere na mbere Ruvuzangoma 5D mugira ico mukivuze ko Ilere avuga ko kugira intambara ihere haboneka umutekano, imirwi yose yitwaje ibigwanisho ikwiye kubishira hasi, hanyuma hakaba amatora. Ico kibazo munacorangiza umutekano muke urangwa mu sereko bwa Kongo. Turi mu bantu bashigikira ibiganiro byo gutuma bariya bitwaje intwaro bazishira hasi, ndabishigikiye 100%. Niyo mpamvu ejo bundi twari muri Nairobi turebaho iyo mitwe yasinya ko yemeye gushira intwaro hasi imbere ya leta ya Kongo n'umufacilitateur Uhuru Kenyatta. Cyatangaje nuko nyine bazaga bagasinya, ariko uwo munsi bagahita baca inyuma bagatera abaturage. Nibyo byabaye ku minsi 30 y'ukwezi kwa 11 byarabaye. Twari muri Nairobi bahita batera iwacu Minembwe bica abantu. Ariko rero niyo solution nziza bifuza nuko barambika bakareka ibyo kwica abaturage bakaba abantu beza. Icyo navuze rero, uwazanga kurambika umuntu uri gukora atumva ibyo zo kurambika, leta ifite imbaraga zo kumukurikirana no kumwambura intwaro ikoresheje imbaraga. Reka mushika nahe namwe muhizi muhite mugira ico muvuze ku cimiro ca Ilere. Avuga ko imirwi itwaje ibigwanisho yobishira hasi, hanyuma hakaba amatora, abashaka abanyapolitike bose bashaka kuronka ibiti bakabicisha mu matora. ubundi nicyo cyonyine kubara kare navuze, ntabwo umuturage azabaho yibwira yuko buri bwoko buzitabara. Ntabwo bishoboka, twazashira. Babyumve, buri muntu wese abyumve yuko nazumva yuko azitabara akabona leta nk'aho idahari, tuzashira. Twese tuzashira, tuzapfa, buri bwoko buzica ubundi. Nta bwoko bumara ubundi, tuzapfa mpaka Yesu agarutse. Ariko igihe tuzumva yuko tugomba kureka iby'intambara, ushaka gufata imbunda akajya mu gisirikare. Ejo bundi guverinoma yadusabye kwiharura tujye mu gisirikare, ariko ugiye kureba usanga abantu bafite insoresore nyinshi bitwaye imbunda mu miryango yabo bataragiyeyo. Rero nifuza yuko abantu bafite ubushobozi bakiri batoya bumvire itegeko rya perezida, babwumve. We akeneye umutekano, ajya bivuga abantu bose bari kumva. Turi kuri imbunda, dufate umurongo wo kumvira leta. Umunyapolitike akore politike iri integrale, yinjiye mu bantu, abantu bose buyumvamo, aho kugira ngo buri umwe ajya akora politike y'iwabo yo mu gatsiko kabo. Ibyo ngibyo ntacyo byazatumarira. Dufite ubwoko bwinshi, ntabwo byashoboka yuko buri muntu azajya akorera iwabo, ntabwo byakunda. Abanyekongo babyumve, bumve yuko bagomba gukora politiki nangwa bagakora igisirikari, ariko bya leta biri sous control ya leta. Nta wundi muti bitari nk'ibyo tuzapfa inshuro zose. Mushikanahe Ruvuzangoma 5D, ikibazo n'ibirego bibandanya gushikirizwa ko hariho abasirikare bari mu rwego rwa Afrika, rw'inteko za Afrika zo mu musereko bifatanya n'abasirikare ba Kongo. Hariho ibimenyetso vyerekana ko ivyo bintu bimaze kuba kwifatikanya. Mvuga ni ingabo z'u Burundi zaje iwacu mu Minembwe ejo bundi, hashize iminsi 2-3 bashitse mu Minembwe, bashitse ku munsi umwe, umunsi w'ubunani nibwo bashitse. Habe ku minsi 2 bakorana inama n'abashefu hano iwacu mu Minembwe, baravuga ngo bo ntabwo bazatandukana n'ingabo za FARDC mu gikorwa barimo. Ntabwo ari babiri, babaye umwe, bafite mission imwe, ntabwo batandukanye, kandi ntabwo bari muri EAC, bo bari muri coopération bilatérale bategetswe n'abakuru b'ibihugu byombi. Iyo coopération ntabwo twari tuyizi, nta nubwo twayimenye, ntabwo twebwe twari tuzi ngo baje muri EAC. Ariko rero kuba baraje ari coopération bilatérale kandi bakumva ko operation bagomba kuzilanse mu Minembwe, icyo kintu cyahagaritse imitima y'abanyaminembwe bitabaho. Twari tuzi ko bazahera ku mitwe yabo, cyangwa se twari tuzi ko bazahera ku mitwe yegereye igihugu cyabo cy'u Burundi, kuko kuva mu Minembwe ugana Burundi ni kure cyane, hari ibirometero n'ibirometero batambutse, kandi ibyo birometero birimo indi mitwe yitwaje intwaro batigeze bakoraho, batigeze bashaganya, ahubwo babacagaho bakitambukira bakaza mu Minembwe. Nikiba baje kuhashaka gishasha, nicyo kibazo uriya muntu yarabajije. Naravuga
ngo mutubarize leta y'u Burundi nta kibazo ifitanye n'abanyamurenge. Igeze kuba ikibazo muri 2004 abantu barapfa i Burundi ariko bicwa n'abarebere babariye ba pasiteri Habimana ba FNL. Hanyuma abanyamurenge bakomeza kuba mu Burundi neza cyane. Nanjye nari maze kubabwira ko dufite abarundi twakiriye iwacu neza cyane. Turifuza ko umubano hagati y'abanyamurenge n'abarundi wakomeza kuba mwiza. Nibirinde rero izi ngabo z'u Burundi zaje hano zirinde kugwa mu mutego bitaza gukora amahano muri kino gihugu isi yose ikabazaho kuko bakoze ubwicanyi bw'abaturage b'abanyamurenge. Icyo kibazo turagihana umushana Muhizi muheta mu kanya ariko reka tubanze twakire uwundi bunywanyi. Alex muraho? Turaho. Muri hega Alex? Ni mu mujyi wa Kigali mu Rwanda mu murenge wa Ndera. Ni vyiza cyane gose. Kibazo canke cyiyumviro mu kanya gato ndabona umwanya ugiye. Nagira ngo mbaze umutumire maze n'abashimire kwa mwadutumwa mu dutumiriye. Ese bo babona buriya iramitwe twaje intwaro yo mu Burundi ishobora kurandurwa burundu nangwa se babona ko izagumya kwisha mwara amashyamba ya Kongo? Murakoze Alex, reka dutangure ko Muhizi ikibazo ca mbere cishuwe na umushingantahe Ruvuzangoma kuvyerekeye uruhara w'inteko zoba zifatanya n'abasirikare ba Kongo canke indi mirwi bagatera abanyekongo umundi bwo kuduga kwija mu kanya gato muce mujana no kuri ico kibazo ca Alex mu gihereze ko ndabona kanya kagiye. Icyo kibazo ca Alex nibaze indeko z'i Burundi zifite imbaraga zo guhasha iyi mitwe y'abarundi yitwaje intwari iri hano biroroshe nibakorane n'abaturage niba twifashishe twebwe nka societe civile tubereke aho bari barazwi aho bari harazwi nta nubwo bagoranye kubahiga biroroshe rwose nibareke kuja mu bindi ayandi ma distraction ngo barakurikirana abanyekongo icyo ni kimwe cy'abanyekongo ariko nibaze bereka imitwe iri bayihige kandi barashobora no kwinesha bose. Mu majambo make mushana Ruvuza Ngoma 5D ndabona kanya kagiye nashaka mu gusozera mu tirakamo abanyagihugu murongoye mu ishiramwe ryanyu cyane cyane ku vyerekeye ukuntu hoba amahoro eka bo bana neza n'abandi banyagihugu eka mu tirakamo kandi imirwi yose yoba ikora ayo mabi cyane cyane ku basivile duka kwijambo mu kanya gato. Abaturage bose bo muri kano karere amoko yose ababemba bafurera abanyamurenge abanyine ndabasaba kugira ngo mubane neza mwirinde ari ama discours de haine avugwa n'abanyapolitike bashaka kubaremamo amacakubiri rwose naho kuri iyi migwi nayo yitwaje intwaro ndayisaba kumva akamoto batera bareke bashire hasi tugira amahoro turi mu gihugu cyacu tugiteza imbere bareke amoko yose abane neza badashingiye ku bwoko runaka twese tubane neza igihugu ni cyacu twese tugira amahoro. Murakoze Muhizi muhita namwe kamumutera abanyekongo bo mu bwoko butandukanye kugira ngo izo nzankano zihagarare eka abasivile n'abanyagihugu bose baronke agahengo. Murakoze cyane. Wambajije undi muntu n'wasubije ntabwo ari nasubije ku bijyanye n'uko izi ngabo za yase zakorana na leta nangwa zikaduha umutekano ntabwo ari nasubije ariko igisubizo cyane ni iki ntabwo bagomba kureka inyeshamba na zimwe ariko bagomba gukorana na guverinoma ibyo bakorana byemera guverinoma niyo responsable w'ibibazo byacu twese hano nibo bari hejuru y'abaturage nibo bari hejuru ya societe civile bagomba gukorana na guverinoma gukemura ibibazo by'abanyekongo cyane cyane bishingiye ku mutekano bakarasa inyeshamba zose batabarobanuye bose bakora mu nzira. Abaturage rero ndagira ngo mbabwire yuko twebwe twikururiye ibibazo igihe cyose tuzafata intwaro. Umuturage uzamenya ko afashe intwaro ajya amenya yuko ateje ibyago umuryango we n'umuturanyi we. Tumenye neza yuko tukwiriye kurekura intwaro zigafata ababihera uburenganzira aribo ngabo za leta. Niba ukeneye gufata intwaro ujya mu gisirikari nawe mu gipolisi nabo nibo bashinzwe gufata intwaro naho ibindi byose ni ukuduteza ibyago. Muhizi Muheto ndagushimiye cyane rwose ku kanya mwahaye radio Ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane. Ndagushimiye nawe mushikana Ruvuzangoma 5D ku kanya mwaduhaye. Murakoze cyane bwana Frederic. Turabashimiye inshuti mwese mwaduteze amatwi ntivyari byoroshe telefone zo muri kajya gace zagoranye ariko abashikana twatumiye bashoboye kuhashika. Mboneho rero akanya ko gushimira engineer Justin yadufashe mu ngiya bw'ivyuma tukaba dushimiye kandi na Aloisa Bigirimana yadufashe kwegeranya iki kiganiro cyo munsi. Turabifurije mwese rero abakurikiranye ikiganiro amahoro n'umugoroba mwiza mwese.